Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi. Mwanchumuligeli nande twiranire nigo chetire chitaikemero ngene na kiandama ega chinsabire se mambia bono sebo nande twanyorero mugeni onago tebyo lengase jamu anyale ko bagago ikaga igase getase ni geito tunyale ko batogukwana keli twale goteba ntaite goteba garo mo director bw'ikiama kya United Progressive Alliance UPA kimanyiriri kyabone sabuni bateba nk'abantu besibye barabese kiame kyo mwanchumuligeli na kyaro mo director kulende ego tuamonyore tasari ngaso mwafuli yole ngege ndwagora nga Center for Democracy Center for Multi-Party Democracy yeah mwabwate ege karora se mwareka mukoligereri nganga kimwanyara kwa mukogenda busyo na umoncho muligeri buna linasio linabatebye byama mbirororo nane mono kerabia chageti gutwa chaga otebye sabali eliya mwaka bwili bwe ya mochimikianda emerongo kianda no yomo kera multi-partyism yarwanire tu asense ya Kenya na namono kilinago tebinga batagete kurigereria senga kino koranga abana inchi banyoreri bagali ukomanyange kirengagia ekiamangere keke gakinire agatechia deals gakinire pwale kurigereri kwa raikenga kekaba koko murigereri kwa maro no mu UPA koko murigereri kwa royo muntu getetiga ngo mwe mu director libaga aragokwanya semambia bono director ngakibwakira asante bwakira uyo moraria asa Marieta Kennedy Sonya Marita mu director UPA. UPA is a political party among other political parties chire asense ya Kenya. Yes. Maganda ta UPA mbiyemul. UPA mbiyatole. Political leader, I mean party leader you know of late tindamora. Party leader ito no hale mheshimiwa Amos Nyaribo. Yeah. Okay. Yes. UPA mbiyere? UPA mbiyere kabisa ngokora tulegas no toro on the ground. That's why watoroche no as a Center for Multi-Party Democracy. Furthermore, as a Center for Multi-Party Democracy, I'm the national treasurer for that organization. Okay. Yes. Igo mugenda tekurwanira obo possible bo twale byame binge goze mutate mukwales. Asense ya Kenya asengencho space yogo twale byame binge error asengenchi 20 constitution 2010 constitution of Kenya ekwarao abantu gotwale byame binge igo ebyamambire sa Kenya bigendete kwelika and still there is an encouragement nga abantu batwale byame binga sa Kenya asengenchi ya demokrasia. Sencho ya demokrasia lakini nende binde babirukire briefcase ba parties ebiro mubuko ime muntu mukomera na chi hotel bunabone ngacinga kici chikura chiachire bantu bagenda tako negotiating nimbate kiama aboko beke certificate mubuko kako nako negotiate neke ikuru ku mainstream muntu bwate bikuru ku mainstream yebi nene byagachiri bwato bunyamasi bwate abakurunga political leaders babwate amalieta lakini abarwaniriri abande bagona batemanga aya ntagete kabere kiama gite kakora UPA teliko mwe ticket kwanyora nande muinango na negotiate ara bantu bamende na deals tiri tu abwate chia kurukale moraria se ogotebange bya mambire briefcase party case nini parties in Kenya ni onda bwatu a briefcase party take monte certificate because as a Kenya we go to elechi of is 24 as a county 24 to registered members what they say chama yao so chama to kunyurukanga ne briefcase party egekogera ne bwate branches in all 24 counties so maybe omonto gabachora ko base e chama tagete asinge chia ideology chia party eyo director asengo machiko twalera obututu kanwa sinini mbolinga twensi no tole Kenya. Yes. Perhaps na bora nyore inu mustige titigante bebu na UPA tali kuba accused na arolero muntu agocha ne party uchote abogenda gusine university oligi abana batebintagete mombe kereche sigine chagere nkiranie threshold yeli
county chirichiganiri onyora alafu ruororo oteyo muntai nabo kuri sign uramba uraso ikiama kiane ora ndanyorere threshold na andu macha kuira ni kiama kiao because a system ya registry of political parties na bego gwanchira orwa bono igoso ikiama gite timati osimba begete duration na ndora akore se kiameke na ndi kwanyora umuntu yaya ando umuntu ita ando teba yaya tigandwa ngenda unganya umuiroro uyu sometimes nabo turatebe tole nationwide tole se county each lakini wakanyora tuna go duplicate we are buying members tibali go strictly no nde UPA no nda asigete ikubwate kana the highest bidder chinga kiacha mote koranganya gucha o maere mno goteba abantu abange ngosoba barase byama kwanyoranga echame yeito for example nyosoiro asengencho maybe ari kubwati umuntu gete orero umuntu yoruro nabako resign kera system nabego kwara o resign rero nando cyo ini kyama kende mambi lakini yakerego ikenga kiri ukuburi chikura nabera abakongusano nyokoro muraya se chame yane for example takikonganya kwarenge oyomo ase bari bare officials of the party wika otolikere irube resign to kwarao umanye ko barao to ine se chamende lakini abantu abande they can move today, they can move even tomorrow. Okay. Yes. Like ko kanyora no nyini kiraba ko national delegations delegates council was a conference kwanyora chinga gichinde no nabantu babuguri mwa atende kyamangita getegetware NDC kwanyora umuntu abegete yanga atamanyeti kyamakinga kikere ibintu bigo chibosio. I think ibintu bekera muko bikwana kurwa as a center of multi party democracy mugo nakuligerelia na imogende to address. We are trying to encourage abantu baitu. Onyo wasoira se chama, for example, United Progressive Alliance, nkire kiagera wasororo. Na engenjeri ogo takoso erero na mambio soke, asengenjia demokrasia of course no bwate libagari gosoka muno ratake. Lakini rende amachiko nare arorora se ORPP osonga monto toko nakabo kuna gusuka kurwe kiamo gochia kende usuke kurweke kurwa gochia se kende ngoikere ngaki no ene system era kwange gekoera boiro nyakoruka boire na abantu baramainga monto yo natoche tumwira se chame yeito okay ta gotokonye gekera ideologies chiaye nchi ya se chame igekero konganya rero na mambie ige chame iwataka gochikorera maybe nesengenyo kwaro se nijibase chiare ngoli tukelio kwagenda se chama wate unga womuntu kwaro chakira wakali ngende unga party hopping akona gucharuka gurwa ogenda yes tiganda arakibeka se kirenga sinini kiama kino kia UPA yes nkiabwate association sana kiale gotebekana ninki muske Fred Matiang'i okay obwana bugalingi no bumaene asengenche chame yekere ya korosiwa ngakiri ya 2020 2021 2022 ebyama nebinge byaro setubu na abantu abange bari bachagite byama ebi Fred Matiang'i no yomo bori koigwekana nga no arase chama ya UPA na korengana mnase abagusi tomanyete ya association yeto na Fred Matiang'i no ere mne chama no cheta se Jubilee party lakini intumne party we associate with him igonero okeroset nero registered from the beginning because I also came there late I cannot be able to establish over mine na nchina bonanyo leta abantu batebanga this party belongs to Matiang'i officials gose embeo ya magata kulingana na records ya sitobwatu bonega se RPP a party leader ni Amos Kimomi Nyaribo lakini rende korwabu munarenge interior minister embeo ya magata rende kera I'm not very sure na bayare bateka kana ngakero monta okorega siasa serikali ta gutware chama osita koba an official of the party okay so we kumonta ari kurigwa uri kubwaterera mpaka ngakia koirana na konyora chire isko oiranire Kenya no nintu tu omuganyita ase chama yetu ya UPA lakini enda unfortunately akagenda Jubilee kulingana Jubilee na nyakorete gasi nero lenge minister for interior ba korete gasi no huru
I was also one of the directors as a Jubilee Party. Na bete in charge of Nyanza region. You want to akalete gasinere nga kiyu. Okay. Yeah, Jubilee so Party. You have been in I mean asobora ibwe byama. Yes. Tigandara go chakira. Wachakira te kanu? Kanu watu arenge members. Lakini asobora iwana achitenka wa one of the NEC members. As a Ford people. Togakara no mos Kenya chai. Moline Karamu. Toline Karamu. Then the late Henry Obocha aka take over keru mwaka nyachaya matewetinga bono na yote keiro bugurie chame ye muno mubusi. Akaba nere umunyakero wa Ford people, the late Henry Obocha. Then as Secretary General akaba engineer Nyaundi. Albert. Nyaundi was the Secretary General. Ngakiyo. Then from there, ekero for the people twachamo ne byama byale 12 a bus ya Kireti Murungi for Kenya and some other political parties chikaba folded si tokamanya korosia coalition togasoa Jubilee. Okay. Ebyama ebyonsi bitokabe kiame kamo tokaba Jubilee. So that's why na beta seconded to Jubilee Party as a director from Ford people. Okay. Yes. Okatigara soro gwanguru watebire unatagete bono buna gwachire igo egere tumaye gochakorigeri korosie gintu iguru kwe coalition akiwe chaka yaga chwa chinga kichinde kwanyorekia magia sie kirugia chira sande kwa consult mule members ekero okore leader ate abanga igatogenda chi. No, we have to have consultations na members be chama gekoera ibie komanyene ayo muraibwe kiama tokonyara batebanga tigatogenda onye bantu mbarakorenki mbaraja. There are some organs of the political party. There is NEC, there is NGC, and there is also NDC. So the organ 1, 2, 3 we kamonyore a resolution mwanchera nenga bono tigatobe a coalition ne party gete ebwate ideologies mune chito. Nekero mago so ase coalition yeyo emako negotiating turaso inki turanyore muna gentigeke mune chama. Okay. Yes. Kera mugurigeri boigo lirikale twarenge twari gukina kurigeri kwarenge kero mubunga go karansa igale bunge ago debate uko murigeri yakogenda ne ideology akogenda ne birengeri byechi party. We singing and thinking no nyene sechi counter assembly because lero ubunge mbwira nabakama sabume bwate aba MC baitu baro. Yes. O debate bali bakatwa baligeri twabara bakogenda bali ne party baka bande batebunga to ne party line naboni gabande babiri di whipped kurwa basama bagababwate. Egento gekogera abantu abange maybe batari kubwatia machiko ye vyama. Nabura nyorekereo ase oburai, for example oburai bwe chama onyore mburi koira abantu buya. Nabo muntu akoranga bono rendo nye ntuturase echameye. Oburai mburi gotoire muno tutegete nekyo konyora abantu bande batari kokwana igoro ye chameyo ase ngenji yo burai butari obuya ase chameyo. Okay. Wanchu murigeri nigwete nigo tuli nombo director se studio se mambia bono twachakire tukogenda imbero sana yakora daro chigendete kuminyoka chiabere istatu digital kaibere kona gukwana twarenge naye no bwate birengera linsa chinde na bogoto tebinga kyoligeretie byama bigendete gokoria msa chinde ngikilioro chikebwenete gokorekana na bokuru birengera byage namba ito studio gere 0788 666663 na bokonyara kabago ko mobile no nya UPO mobile ngesa bunie yenga imwa distribute mwikiri ebichi manifesto chebya manchiro ro ebintu binde party leader ino ngendete ku live up to the expectation ge chama ino. Yes. He's a very hard working governor and also a party leader. Okay. Because most of the time no ene kerotole mna CMD Kenya it is because of his leadership. Okay. Na kieko kerotoro bona ya. Okay. Yes. Tigadara igo yogo kwana gaiga na baratoke na bwatali buri sema mbya bona soko bwakire. Okay. Koreka no bulls. Bwana director tikabona ndara kubuli kwa tebirenga ngo live up to the expectation binere igo. Yes. Byame binge bigendete kororekana kuira na handi kuira ne sobukabira. Organization composition ya UPA. Yes. Ubwate abantu barwete kurwa isko yegesa ku kia mwanya getinge.
ata waisili chibweri na linata etengiraneri ekwera abantu baturugete nga we are a village party. First of all, Kenya to korikie chama onye kobwata abantu bekabira yawe yoka. Ne chama weketu are abantu bechi county 24 or more than 24. Wakabo officials from all those counties. Igase chama ya UPA igotobwata bono mune Amos Kimomi Nyaribo as the party leader. Then the national treasurer comes from Narok, is also known as Derek Musiani, is not a Kisi. We have William Serem from Wasinikisu, who is an organizing secretary, Oitali Umogusi. Ntobwate Aris Kiongo, who is also the deputy organizing secretary, who is from Kiambu. And very many others from Coast, Benzau is from the Coast, Florence Achieng from Kisumu. So we have many. Yes. Igo muri village party buna mogotebe. There is no any party in Kenya era have registered na political parties egekogera mo wancherua igo nabo moraro ku village party ekerimo bwate your own people. Lakini asinge njomore nationally. Igo nabo mokonyora libagari kwerikia koba muna echama. Okay. So we are not a village party. Mule national party. We are a national party. Wajumbe baino baruete siko ya gusi? Singe nje chame ya lenge engeni gosoa se siasa. Ya so ete 2022. That was the first time. Tuachiete ase koligie ebirogo. So ntobwatu mo governor. Ntobwate omo MP. Of course imbarueti isiko ya gusi. Na tugatuara some several MCs from Kisi egekwera mechali no ya chakire tukorwa na ndi muna ya lenge ngeni konyo abantu maranyimanya ona litu ya sokiri na kioro chetole no asima party forum kumanyekana egera tonyore more people come 2027 director limu alenge ko soka kulikia babwatani baino kuligia nchira moko nyoro munguso Matiang'i was the de facto leader. Yes. No nyata alenge se bitabu ali kiribu no murai. Yes. Gotebe kana alengere ndi nabwate obwa matubu. Yes. Boni ganki murate ya Bakenya Matiang'i uchire Jubilee. Ngaki mogote ya babwatani bali batagete basoye kiama kia UPA. Ingikere convincing mugusiara aligerelie andamono gekorera tukwa nikigusie semambi yabona. Asante. Matiang'i no role Jubilee no yoito. Muna intu abagusi weika to make sure nga tuabwatirire Matiang'i kiagera osikorigerere no Kenya bono iga abantu abange no mongso monge Matiang'i. Okay. Na botorabe tole UPA lakini candidate yeito Matiang'i. Igonga weika to mo support him up to the end. Na abantu abaito abagusi bonsi no bachamende yonsi. Onye togo chikobwate si Matiang'i aseta yora akoregenzeki oragende. So UPA no tole nyuma ya Matiang'i paka omwelio. Okay. Na bono iga no tebi abantu abange ebyamo manyete Jubilee of course ne chama minende yonsi. Bantu bonsi pimba gwesa na Jubilee. Weka batu ara another party. Okay. Yes. Wachu muligereri ko igura tanga bantu bonsi mbaka bere sekiame kyomo kamurangale gachaga iga. Yes. Kago teba kali national youth leader bwe kiama kia UPA. Agateba nga mutagete kurigia steps morore nga mwabwatanire na UDA. He is not a spokesperson of the party. And I don't think tintagete gukwana amangana bange kwera. Maybe his own personal agenda. Intunaende umuntu tubwate as a youth leader no muswati okuruku Mildred Okero. Nero ra kwa negro ya mangana youth. Ere tindo chinga na bwate chinga kichara kwa nere nganto gende ase UDA. Eko era UDA ntura ikaransa na enda at the same time we have structures. Chomonto ra to tevinga itoje na ndo yore party leader wetera ase chi structures kia UPA paka members banje tumayosoa ase a coalition. Lakini intumuna bagusi bono iga no genda ndonspi tindochi a coalition toragendere isiko ya Matiang'i.
Okay, igo watebire nga naye bamuchi kotwale birengera limo gonchora birengera limono mogenda urwa maite naboni gaturigeretio DM ibwate chisemo chigendete kumusana Yes. kira batebekera chikumusana te center is not holding tiri kubwatana Yes. bone go samunyoka na guchia ne ya samunyoka na guchia tubosianto bwato bachori bogocha Yes. 2027 ngakimwe mwe aliganire Echama etotete gosoka isiko tosoe chi county chionsi tokoro buliki tonyore more members na goika totebia abantu nki echama ya UPA ogosibia sabuni okotwatebete nere slogan yeito emaana yake ninki corruption in Kenya muna mokorigereria igere mono. Okay. Economy ya Kenya nesarigete education yeito system ni wate problem intubona senge jotu atebete nga safisa Kenya Matiangi safisa Kenya tuachagete slogan yinga Matiangi safisa Kenya with the UPA hata na nje t-shirt yetu chinyinge na watu waligete Matiangi safisa Kenya so because toro abagusi okay naende a presidential candidate yeito kulingana muna bagusi ba kwana bono iga kera ikenga kinga mpata ke go change tindo chinga nebe rais tari rais wana ge wave ya tebire Matiangi okay bona singe njali presidential candidate yeito igo totegeta atusibirige ndikeke Kenya egere egasiria akorete kera renge chubiri na inje na renge chubiri ngakieyo na abantu abange bali bakorete nere na botoroche nga nero isaine ora tokonye munegesa na enderora intumuno mubisi nkikirabe ntupate sio yoito ekaro tenenire na ende ntutaite kuchikoruta rigena wichi asomonto ito oitoroche nga toiso kumubwatesia na tokonye. Okay, ebyame binge bigocha byabanda siege director. Yes. Kwanya robina wireless rigo. Na bego toka boni ga mukorolekana muri kirenga muri biya kabisa mugendete kubeke bintu biri abana inchi batagete. Itukeli mu mungwano yo mamuro keiga ubwate chibese abataye na bono usiere tigatote nga lira babono lire litobu ese Matiangi muna gwatebire batake goteba nga ngotora na bari bamaye goteba nga bono inchire ya moyo gutaka korara etali umana abu ese meyo so and so bugoli chibes chiago ajiche ne chibes chinyinge sana abate yatagete bono inche mbe presidential candidate financial issues nga kimoko nyara ka moko genda bosio past mu basa gocha konyara chitoken chiaba yiri mbie mono morari narabere ngenda gusiasa matuka mange na korarigiriri siasa ya Kenya lakini mo so muna waboriri abantu mbaje nekibesa nekibesa na chia abantu bategete lakini as Kenya ikeire bono iga tindo chimonto ugatagete besa chia monto bono iga abantu barosire abantu no bara yuchibesa bali lakini barabuo engakiyo wakachukura bamanye sibakorege ndigeke siba kuchibeka kibesa kiro chinchibo naenda abantu nabo baratake gochokania abantu lakini nina abantu baito na intunto bakorere civic education yoko batebinga kibesa ngoche chire lakini manyanga ntubwato mwana umintoga gukwana civic education no satisfied na IBC nga yakore civic education iwenerete ntwarenge na barabu gora Center for Multiparty ga segetikia urbak bara kora gukore gasi iyo mbabwate diversity y'ikibesa gete serikali taraba egera banyare gukora civic education isaine igo we are also encouraging them bakore amangana civic education egera abantu abange banyare konyora information yo guchuwaka chukura kam 2027 mancho muligiri kwa igure no director tole nere assist studio semambia bono na no igwete bunagenda tona gukwana gotebanga ne binge bigende tamari ganaroro na ndote bire barabuo nigo bara affiliated na almost ke Fred Matiangi go taka toligiriri mochi mobeke coalition na Jubilee when time will come na botoko beke coalition kera abantu members bara ikaranse bagiri okay no en coalition yo monu go sene coalition yeko ba in papers it has been in papers umuntu bona igata gukora coalition no muntu weke bintu bibe samariko eger kende yons kigo chigokora kana kwa rifa ngitwa kwanete muna bono ta 10 point agenda
goika affiliation yeyote so or collisions goika structured. Okay. Yes. Igo buna ndagotebire mwanchu murigiriri kwa muigure buna gendete no gukwana ese mambia bona bira tuke na no tagitego swase keminaneke tukobekereri bagali yawo gaigaso ukogenda gutwakire simye namba itegere 0788666663 isano na moni gochire isano mwali gwako lisatu na ndekero gwa kesimi gochaga igo mwanchu murigiriri gwa kikishangeli yogiri yago lie esimi ni goli aminiri ryogiri ya olie TV ni goli rense tubasa kolibeka igoro yakarango twara turu muiro rubwenkwaneye kera twakorera mayichi nsa tukire magoroba ilikuwa nyara kabago ko yunga kigwa kwa na sema mbia soko bwakire wakire bira ningo to kwa nere sema mbia bono mo kwa na Bernard Misati mi Bernard Misati ngakyogendete ngayole korwa Nyamira bo mwagamo mbiere mbiyere tulibo siato kuligererie byama yako era bono umurwaniriri oli bwanchete ekiama na kiago so aime gonya tago so alide kemwe identifier goenda bale na ideology ebyama gose akyo yeligeretie system yebyama bitu bile bingi system yebyama unanyeroche buna musike matiani aso ira ase Jubilee inambe nyingi no eroche ono na rodi na bono echame ya upanero twagwate kuna kusi itranya abantu bako yatura kurwa ground akibakali ko yatura mo director no ara egera manyasa achi ko koraba yunchuliri teatro bobe egera bono uno mo matiani asoire sera ini ya Jubilee igondo je na umusore kiro monto baria tokagerete na bari bako jigotene na kiro monto akote abanje Jubilee baratokere yo yabere tebuga tibi kiro monto yasinyira baguri yo bosibore baje moina babugenerete mobile bagamo batagere photo tutagete baje ground kera baje ground bakwana mangana abo bategererwe na wananchi nari kuvoria director okay era isakobanga matiani tari gojikoe wali bagate nene ase coalition yeyu naki egojuko bagoju mutu ekiagara uno mugusobere dota guri enyongo ngechirie gwatekera uno mugusia tebete okay kavere aya nguburi mo director batari goje ground ekiagara chikura neki namba chikura neki namba tigandara kubulie naye bono iguna kwa mubulire iratoka gwakwanire lieta Fred Matiang'i iratoka tara egwe ticket kurwase SML yali nabasani bae ne chenche jiro chigwake kura yao tego tense okay ikambiara tokena rogotigara no ngotigara abo okay na liko tebia mu director ineta gete baje ground batebia abana baitu babu atechikura asobonge ne bibande ikiagara na jigo jigotokonya mutwe. Asante sana mbia mono kwa igule director. Yes okwaniro biyo maana mbolinga engaki na into tigatosoke of course ntwara so ile ground lakini ntora so kabisa mineta keire tosoe okay kurwase PPF ngonyaro torobo besa bokego bie vyama ono tutagete tubange tosoe ground totache muna kwaniro umaena abantu abange bone gusi bonsi pie batagete ko so agwe sepati ya Jubilee lakini bagwesa no muna atagete karuri tangani so goikana into togenda oro to batebinga ki echame nere yeino nere ne yo mugusi tigatosoa muna nando kwaniro benga ekura ya Matiang'i na batari uchikwa igwe ticket tego change into asago chino to orende ke no to gochi arabondo rabaira ni serikali tindo chinga na tonjoro chia serikali abantu bange baramuburira magana yo onye ndi yare ko enda serikali baramurigiri bamwe no ne chigasi lakini rende tagoso wanchu murigiri no igwete semambia bono na roli kona gwake simi kera rende toko gukwana tokorera na somo director iraniria bona bo gwake simi na yana boko beka umchango gwa ase studio semambia bono
namba itubunere 0788666663 inere namba gutwakira semambia bono totebinganga yoberete nga kiuligereti demokrasia yebiama kwa twara kwanire narora umungwano yo muri kurukumiguna miguna atebanga ntwekara to kuligereria iga twakabeire biama gete twari kuligeria ideologies twaromonte kerago debate twamorra bune kiamekyo na anemono rende tutete komanyanga ngakyayo kiligeria semambia bono soko bwakire. Hello. Ensoko bwakire. Alo bwakire biya. Bwakire biya ningo to kwa nerese ma. Ai innocent nje yukabeti obiri ko rubo basigale. Enga ki yukabeti. Nari gukwa ni mo director yo UPA. Okay biya mono. Nari kumubuli swali erimo ngai hasibo bas constituency to abwate omo MCA oyo omasige westinga nere omukwaneri yobo. Lakini isiraikyo okorale bisi. Ntori ko moikeri no ene namba ya umu director yintonye bwati tora mubolinga in case yo montorenge UDA o maeteri etu aminyogete go UDA. Bone tore matiangine. Ntota getu tuase accuse ito kiagera buna antu abangine tu arogete matiangi abana kale. Kemira kyo moguti. Wane to sinyira se to koiru because into maetenga UPA na ere chama ya ya. No nyo tiete chupiri igare UPA menero mwatiri. Wana renare kobori kenyo yo mintonga ki. Uno yo mita kwanire ngatiga basoe mashinani njakyo aliye nata getena namba yaye na chana ha mubori ebintu bi. Kiagera ngendelete kumopera isi abantu ntarate. Okay, asante sana. Budago chikokoro murobeli korwale namba yaye. Ligereria yaye budago kora ngoma tebindarwe namba senjo due to public demand. Okay, mbia mana innocent. Asante sana mbia mana kulichisa mechao basi kuigule. Yes. Batagete bagendete ko mobilize bara umba maitenge kiama kirogige ikire. Oyo no mokomu sana. Omwe MCO masige nero gotebekane spokesperson. Go communicate ali bintu bino. Ya bagaka Jacob nero Roma Secretary General. Nero spokesperson wa ekiama. Okay. So anye maybe mbali ko moikera na obago toikera buna baboriri egere twa ena nama swali ali baboriri twamotebia egero iraneria. Okay. Asinge njale deputy speaker ya Bosongo Kisii County maybe na bora nyorenga kya komurigia gare busy lakini ende is available. Is available. Is available. Ensoko bwakire. Okay. Achikunganyura. Ensoko bwakire. Ensoko bwakire. Ensoko bwakire buya innocent. Ngaki bwakire ngoto kwa nerese mambia bono. Bwakire buya nchen Peter mutuka ko ruchucha. Juja ngakigenda te kitaseni buyakire. Chucha nto bategerere tembu yakere. Ende mbuya to babwatete. Asante sana. Iga narenge kokwana no mo director mbori ngaki. Eko nalre abantu abange seito gusi. Batagete kona gweso ya ukwana chinkwana gete chitari chingi ya kero kende na romu bungo okorubora bugoru injere yabo girango rogoro mu bungo yo ma ukwana bo beigoro ya matiangi ngotaka gorotebyo mo director ngabata wanja buno yo minta kwana ngabaso ya mashinani babundisa abantu boronge akogera intubuna bagusintu bwende kwebeka amo abantu banda bakwebeka amo nyo muntu obosokire kwanyoranga direct abantu bonsi pia bakubwati umuntu obo lakini bono ntu abagusi kwanyoranga nanda abande mbaro bono iga bagwita matiangi buno umuntu ukwana kabisa gote notanga matiangi na akorete 1 2 3 ukuminga umuntu uyu nsekiera ari bono chengu request mo director ngatiga baira ne mashinani bakore gasi yo gukumyororegere matiangi amanyekanenga nagenderete. Okay. Inere request ya nene nandi bono tiga abantu bamanyanga bono iganche Mount Kenya nde. Mount Kenya iga babwate matiangi koboko iga. Tigenjereria abantu bane bana kongwaina nanga kinga nga matiangi ngatamanya kanete go chance ye tamanya amanya kanete wetere njere nkongu. Okay.
Yekwera narora abantu abange se batorangirite bachoto endagera omubungu wa igatoreterete. Igo kwararire ndoche. Na yerire ngininye ntige no setingo yetiga. Okay. Na yerire lakini bona abantu bakamana kumuburinga inki mongo tokoli to endagera inumo kwane mugenda lakini ntumanyite ngani majiangi na torete. Naro. Bakomotevi live tari abare kumubisa. Igobono abantu barayiga n'abantu babwato bongo baho bokorega nse itugusi tutabwati bongo. Okay. Intu tukosali matiangi lieta na matiangi abantu bandi bandita como support yayiga. Okay. Biamono. Asante sana sebirengera byago kuruchise mechi ya Juja kwa igure doche chiamnyokire sana bwana director ngagirete ngana ndito chitonyole libaga ase panel yende turatwara baraibande na ino bokoboro tokole discussion ye yese obware gento narorire ngakimoji ko ando sibling rivalry usi Jubilee na yarumanyete abegire chiabisi chiakiru na ino UPA batebire mogenda mokole civic education moko umera na batebekane nga ntuma yetento tebiri 6 piece gochere ngimoji wando amangana obo maene mbulinga kire chama keyerwanirire na ntobwate na one intu cyo bisikisi na Nyamira igo ngantoli chikokira nganto soa asema sinani muna ba minto bateba abu no totete ko soa tosomia abantu na intu goikatobase evia mabiribinde mate usinto bwata more than 5 political parties ne chichonsi matiangio kargentike chiko support kerera ikenga kie yunga ne chikura bono totagete go chikoboria kurwa se ward paka toike igoraria ntuma tiangito kargentike tobwate lakini nsa na intubune chama goikatoka kargentike twerwanirire na ntori chikorwana etogo chikotware coalition twensi toiwana ngaki inonye mwabekire moina na moina onye toko iwana mogo totigera renda kerera ikenga kieyo mokore zoning tokore zoning ekera abantu baito batuanjeire NDC National Direct Convention or Conference Convention echiche totebenga bono zoning totagete na kitotagete barabuna bwo process ekibago etia na ikera korekane through direction ya mo party leader. Okay. Yes. Biyamono sana. Mole Taifa Coalition? No. Yeah. Taifa Coalition neregusi. Kwara yegura? Ninyo maete hata bari baro they are best friends of mine. Mugaka Kengere. Musani one sana. Igo ninyo manyete. Okay. Yes. Inu mwiyoro. Yanto iyo. Okay, tigandigire bari barenge twakorera bu koko andeli bagokorera ni director. Ndo chega igachi message njiri chiachi chaga iga yo magata abochoke bo machoka korwa chinsemo chie ereru itumbe nyamache ka kiti toliko bwatie kiama nigo togo choro monto na ogokora kwaya nigo narenge UDA bono nigo nde UPA ase Matiangi na morolio yo kateba no ale oyakoro kwa good morning Diana na Innocent biyamono kirandeni seke musobusu nigale chinsemo chirichia na kuruga gateba nigo narenge kiama kia ODM na naroli yagateba kiama ikora ngabantu baranganyanganyire basoira abuseino echama yene yechinguru na ndinere nyumba y'umusi. Okay. Biamono tigandara ligireli Albert Okioga gateba good morning muko ready kukana vyama vingine to make a coalition and when you compare between UDA and the Jubilee unaona sera zenu zinaambatana na wapi oirane ile mwanchomulile because hatujaona Nyaliba akiwa kiongozi wenu popote Nyaliba by the nabolete missing in action. But you know sometimes bintu mbire birakomeka tororekana lakini rende naare like now on Sunday yegocha nkumera nare ne coordinator chia UPA ali Nyamira. Okay. So is in action. Is in action. Yes. Thank you so much. Birengere bya byo mwali. Birengere bya byo mwali muralie no gotebia abagusi baitu bonsi. Asoro gongo rwa Kenya. Tosoke tubwate chikura. Abana baitu bari bataratwara chikura babwate chikura. Kera babwatire chikura bamanyenga ntobwate kiongozi mutu. Totatware chikura mune intu abagusi egera tosomia abantu bande baisiko na bari babwate chikura egera batwakire chikura uchiya so musike Fred Okengo Matiang'i. Igento kende nkelinga you belong to a party. Otoke kora ase chama. Ega karonye tolie chama
engakiere motu kende nabora anyore getagete omonto no monto oyo nyatorie chama nabora anyore kwa misiri chance eyo Okay. igombuya twensipi ayo chore chama eri yao otagete kobara kini inche muno mogusi kana rote yaba gusi twensipi inchu tosoe echama ya UPA. Okay. Ekere nere nyumba ya omogusi. Watebire nere nyumba yo mugusimbia mono. Yes. Ntagetorwe na mbeli basaba. Bia mono mwanchu morali namba yane na 0710 989134. Ande irolere 0710 98 91 34. Ken Marita, Director UPA. Bia mono mwanchu muligire goikira gutwikira mwali bwo murubiria soko bwa kire bia mono asoko bana intuli tukeli yali kurukuria lamis twakorire ikilikia bwenerete na intuchinga kichi atebire turugaiga ogenda kurigire bibiri bigokorekana onye kugwa tobunchoreri na intu toretere itonyare go batogo kwali bagororekana sumu gusia gotara egera manyenga no bwatege ntugete ande kwigure kurwa sumu director kwatebinga twara litukurigiya onyare ko bagokora imirimo yago nando inyorenga kiriyogendete kurigia nakinya sawo kubekera mesa kara komenterere ndonye kwali kurigia kiriero letre chinyanya manyanga litukenya sae obekira umusoria soswa chenguru ku Innocent Onyango Diana Ndemono wale sensemelia kabire kikosi kios pia transmission kigutendo na kibati kija mono sana so konyora libaga na goikaga iga twanyare ko batu gukora litukuria lero Bia mano.